Alanglitum dak Sarthe Phangcho aphan alongle hodai kok pen abangke alanglitum laso alam kroi un-e joi un-e si alanglitum ha Guwahati High Court along ta case pidam su choklo. 2011 aningkan 2011. Guwahati High Court along case pidam chok aphi abangke dak penang achirding chedanlo. Pen hadak aphi court pen lamrai pilo. Lamrai kipi ke lahelo. Karbi Anglong arlo alongle phelang aputhak abangke lake jasemet ke council atum si langpo, lapen English pen kipu appellate authority pu do. La appellate authority abangke lake Karbi Anglong Autonomous Council helo. Lasi a case ipidam ke laso abhogot atum ke, Chauhan atum ke. Lasi alanglitum jongsi kopine court pen alamrai kipi along aning kangsamse dolang pulo tangte, alanglitum ke kachingki dam nangji abangke dak Karbi Anglong Autonomous Council Executive Committee doji. Laso Executive Committee alongsi alanglitum ke puthot ning kangsam kangsamse alam daksi chipinpur dam nangpo. La-an lo. Lasi appellate authority abang Karbi Anglong Autonomous Council aphan pidet aphi abangke council atum keklem nangji abangke hearing hang nangpo, hearing hang pen alanglitum longle a-documents abang chipi thek ma, chipi thekthe ma, chepaklang thek ma, thekthe ma, la-an avelo patini nangke. Batahini abang hang nangpo, la batahini angbong pen jongsi cheklangdundedet ma tangte a-documents abang. Ningkan 30 sose non heta alangli Ingti sangho pulo, ningkan 30 sose labangso Karbi alongle, komane aphangcho hem alongle ke-endet pu abang kali, kithidet pu kali, jasemet abangke Karbi alongle si kithi, Karbi alongle si kacherai bor-i pu halaso isi aning pung pensi Karbi Anglong akangpi pen rat thurpaklo, Karbi chepathe, Karbi kachesong, party song dhorom chibupepin pensi arjap nangji pu halabangso kachesong pen pini kechengsi ilitum angthek kachetheklong, kehai angthek kachetheklong pulo tangte halabangso la non pini eviction keklem kechundet halabanglo. Lapen halaso along ma jasemet abangke kejok van lapu ta kalilang, lapen le kechokdet pu ta kalilang, puvoiphit pusitame Karbi Anglong along song hamphang do-an, komane kachesong nangkelidun un-e atum ta dolo, komane nangkedunde atum ta dolo, komane ke nangkasorsa dun atum an dolo sitame halaso abangke alanglitum nangkedun dopo pu ta halabang nelitum thelo lapen alanglitum an chorolo. Lapen anparta tangte Karbi Anglong along prekjam asong along hamphang along keklem, rat chari asong along keklem abang kopi do-an aphan tame lapen jasemet pet Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum an sitame nelitum ahin pen abang isi akero abang pilo. Lasi sitame ilitum ke pini alanglitum eviction klemdetlo, chorolo alanglitum aphan. Pini eviction klemdetlo, chorolo, lapen archo ta archolo, lapen pathe ta pathelo. Sitame penap penapdik pen keklem kedam nanglang dopiklang, hala jongsi keklemkle angthek theklong pulote itum ke jonglipo, ningjelipo, kether ma ketherji, kopi ma karbokji, kachiningje meme henono kachipu halabangke chipu nangkokpo. Athe pini ilitum lang nang pulo tangte, non pini dak Sarthe Phangcho alongle along abangke laso aphan det ke ningkan 31 pen abangke therak meme. Katherak meme abangke pini Karbi Anglong along non jongsi longle langlang pulote lang kangpi pen ke Karbi Anglong aphan ke pini longle nangcherai thiplo. Pini dak lang nang pulote Vothatlangso along ke pini Vothatlangso ke hap phusar phisar ni pen alun lam do-et alongsi pini Vothatlangso ke pini Karbi Anglong kali pu nang pu nang nangchengtanglo. Pini ke Phelangpi along ta pini departmental along, alongle mukha along apirthe pen cherai chap hala puson dotanglo. Lasi ahokpet ke la non edonvet alongle apharman si ilitum ke haitang ningkan ko-an tong ne sitame halaso abang bat la edonvet ajoine eviction kapachun thedet ke hala ke isi pen ke therak ta meme, ingring ta meme. Sitame punon punon ta chundetlo, halason thotsi non dak lang nang pulote Sarthe Phangcho ahet adung het tame hadak Sitaram Pal pu do, hala ke Chandra Singh Dera, mate Chandra Dera alongle hala dak 10,000 sose, halabangso alongle alangli dak Sitaram Pal tame cherai bor-idet. Dolang ladak labangke, la non Sarthe Phangcho alongle adung hetlo. Hala dak hetsi Sitaram Pal pu do, hala Chandra Dera alongle hala dak cherai bor-idetlo. Lasi laso abang ta tongsokot pen ke alanglitum abang eviction abang klemserak nangpo, athe lake Karbi alongle vek. Lapen kachesong abang ingtontelo. Lapen anparta la Sarthe Phangcho alongle pen jongsi itum aphrang dam chadang pulo dak la Jiriso along ta do, Langmepi kedam tovar akung. Hala dak ta departmental land, hala dak ta soil alongle do, hala dak ta angtan pen keche kebe aso atumsi hadak ta halaso alongle along cherai bor-idet penang an adang ajam hadak dokok lasi, hala tame eviction abang non mat klemserak nangpo, athe aron re pensi ladak kedo. Halason thotsi pini non lang nang pulo tangte dak Phelangpi Tharve Hidi adunglo, dak la pupo hospital adunglo, hala dak het tame dak ta Kheroni Girls School alongle do. Hala Girls School alongle along kacherai bor-idet abang ta hala tongsokot pen eviction klemserak nangpo. Ilitum pini lang nang pulo tangte Karbi atum kedo kethak adim lo pulo tangte Karbi pulo jonghe selen ali hinglen jonghe kachiru kacharnap tame Karbi ajo pen eviction klemdetji. Aron re si kedo. Halason thotsi konatsi aron re kedo ma hala dak abangke klem nangpo jasemet me lasi. Keklem nanglang dolang lapen dele kechokdet kechundet lapu ta kali. Lapen anpar abang tame ilitum rolo pathelo alangtum chorolo setame penap penapdik pen jongsi keklem kapangkre jongsi dokok pulo tangte haladak ke kachesong ingtonte kedamtang arni pen kosonsi konatsi kachesong angdeng angdeng kedobom ma lasonsi kevangjilang arni ta kachesong angdeng dengponbompo athe jasemet ke la PGR VGR akachesong. PGR VGR akachesong ke non anta ke Karbi Anglong Autonomous Council keklemji angring itum theklonglelang. Langnang pulo tangte hala VGR along abangke non anta notice kipi ke helopik alamlo. Non anta circle office atum aphan, circle officer atum anta non anta thangnat isi alo kapajirdam kapalidam halason itum theklonglelang. Lasi tarambomlo, non abangke Karbi Anglong along abangke Karbi si kachepathelo, longle alam ke helo kapadusilo. Pini border along langnang pulo tang Meghalaya along ta itum isi border alam ke, longle alam ke. Pini Meghalaya along itum longle alam ke. Pini dak inter laso district along ta haladak border along ta ladak ta pini Vothatlangso son son ke pini ke Karbi Anglong kali pu nangpu-et tanglo. Pini son dak Phelangpi along tame ta forest bojar an ta penang an nangkepet sangti nangkephur nangkanghu Karbi Anglong nangkepet hason theklong tanglo si. Longle alam ke helo kapadusilo apot abangsi jasemet ke Karbi si kethurlo lasi halaso Karbi karjap kethur along abangke erset prungset akachesong ke dovekji lake aphong aphong tarambomlo. Lasi Team Karbi Anglong atum aphan tame pini alangtum kero pen ning kapathe pen kosonsi itum ser apoho pen Karbi aphan kachesik ma, kosonsi nelitum kapathe manpeng kipiji aphan kachesik ma, halaso amanpeng ilitum kapajir kapathe alangtum manpeng kipi kevangjilang arni ta alanglitum laso ateng pen isi positive mate kemesen angthek kapadoji pen keklem kedam masi ning thelo. Lapen anpar abang ta jasemet pen ethe neli ahin pen kipu kangtung pen Karbi Anglong along jasemet pet abangke ilitum ke non ahokpet abangke Karbi atum cheparoka athai nahok ta ave. Jat ahin ta ilun alam pen chenglok pirthe longle phelang jakong horang nahok ta ilitum cheparoka athai ave tame Karbi atum kachesorsa kachejong. Non bisar alam laso along Karbi chepathe nang pu labangso kachesong along. Halabangso kachesong along kalili kalanglang ma komatne ke methang jongjong ale aphan tangho, komatne ke ha kaprek asong kesengji tangho, ha komatne ke tangka endet tangho, ha latum ke bang methang jongjong ale aphansi kachesong prekjam lapuson kachesong kachiputot hala kacharbok halaso abang penang do. Lasi halaso abangke nelitum kaike ta pubomlo, pini ilitum langnang pulote laso kachesong angthun dokok ajoinesi pini Sarthe Phangcho alongle ningkan 30 pen ke-un-e angdeng ta pini laso angdeng nangchundetlo pen pini alanglitum dak Phangcho hemlo mate inut Karbi atumsi halabangso alongle abangke pini chelonglo. Kangbo tang alongle si chelonglo. Apotsi hala abangke itum langnang pulote isi pen abangke ning aronglo. Halason thotsi ilitum pini jonghele jongjong ale aphan putame pini angdeng ta theklongbomlo. Pini jonghele komatne tangka endet, jonghele pini komatne party amahang kapathekji, song amahang kate meme henono, jonghele ningje puvoiphit tame jasemet kachesong angdeng ke theklongbomlo. Lasi hala kaningje kiput nai pudun tot kaningje tot aning kachepaheno atum an tame alanglitum ta ning chirui donoi pusi itum choningri kangtunglo. Ning aklong pen alangtum mane ning chirui do-ikra halabangso kachesong along jongsi ilitum along konane kechokche kelele dokok pulo tangte nangpakengnoi, vangnoi, alak nang-arjapnoi, alanglitum klem rapet dam rapet men bidi sore sonsuri do-an tame chethan chibu mensi keklem kedam kapangdang-ikpon aphan ta nelitum chovar chot tovar cholang-ikpo. Lasi kechengsi kehai angthek ke lalo, lasi angthek abang theklonglo. Lason thotsi Karbi Anglong kangpi ta kachesong lapen ining klarsap pen jongsi kachesong pulo tangte ke-un-edetji ason ke thangnat ta nelitum along ave lapen unvekji lapen chunvekji lapen kevangjilang arni abang na Karbi Anglong arat ta ansose si halabangso isi atomon keme nangkejabi aphan abang rat abangke thurpo lapen nangbarpo pusi ning thelo lapen anpar tame Karbi Anglong Autonomous Council atum tame isi ning chirui do pen pini ason thotsi kevangjilang arni ta Karbi aphan ansose Karbi aman apeng kapadoji aphan, Karbi arahi, Karbi amahang kapaklarji aphan ke alanglitum kengkam chejorponpo pusi nelitum ahin pen ning thelo.